Dumelang thobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng sidosha nodishakazi kaNonkululeko sihlala nam ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu ngoba kaloku andiyonto ngaphandle kwakho. Makhosi amakhulu izindlu ezinkulu thokozani bayede camagwini lisedi irhanya. Someone said umde gqitha umbuliso wam. Yena usikafuna noyicima loo vidiyo ngenxa nje umbuliso ongapheliyo. Anyway, asikho lapho. Ndifuna sithethe ngezinto endifilisha into yoba zizi-misconceptions apha ekuthwaseni okanye apha ebugqirheni, ingakumbi kuthi bantu bangamaXhosa. Ufike sizi-undermine thina compared to kwezinye iintlanga, sicinga into yokuba ingathi intwaso yezinye iintlanga ibhetere kunalena yethu okanye inamandla. Ufike umntu ecetyiswa rongo ngokungazi naye azibone elandela. Uyayiva? Kuba akho nto ayaziyo. When you don't know better, uyayiva ke ngoku uzawuthatha le nto ucetyiswa ngayo. So I have a few things that endibawela sincokole ngazo endifilisha into yoba zizinto ezi kumntu osiphilayo isiXhosa ngokobugqirha ke zizinto eziqhelekileyo kodwa zenziwa mystical, zenziwa zibe yi-myth ngabantu. Ingathi yilaa nto yolu lwazi lufihlwayo ndikuxelele. Xa sithetha thina ingathi sibhentsisa izinto engamelanga uba ziyaziwa ngabantu. Le nto ibangela uba abantu ke ngoku kube lula into yoba mabalahleke. Mandenze umzekelo. Xa sithetha ngegobongo, xa kuthethwa ngegobongo, omnye umntu uthi nethi ave nje igama elithi igobongo already seyisa kwaZulu, you understand, okanye seyisa kumndawo koothokoza njalo njalo, you understand. Yinto ecomplicated efuna amagobongo zinto zamagqirha, izangoma, iinyangi zaseSwazini, zaseMozambique. Uyayiva ke ngoku? Inyanga yakwaMhlaba iyalingana. Hayi, kuthiwe mna ngidinga amagobongo. Uyeva ke ngoku? Igobongo sisilawu, zizilawu. Zizilawu, literally. Igobongo sinalo esiXhoseni. Xa ndidlisa abantwana bam iyeza ephehlweni bezobetha ibhekile, ligobongo eliya. Uyayiva ke ngoku? Ngokomazi umntwana nomntwana into yokuba iingqinamba zabo zithini. Lo ndiyamazi into yoba kweyakhe ibhekile mandidibanise umadlozana, makabe khona ubhubhubhu. Uyayiva ke ngoku? Mayibe khona inceba. Uyayiva ke ngoku? Makabe khona umfazi onengxolo. Uyayiva ke ngoku? Udibanisa yingxubevange yezilawu. Ngokokwazi ingxaki yomntu, umdibanisele izilawu zakhe ezizawuya ncakasane kule ndawo ifele ithole. Negobongo yinto enjalo, zizilawu ezimiselwayo. Umntu atye isilawu qha ke ngoku umahluko igobongo, umzekelo, libethelwa okhambeni. Ndenza umzekelo, thina sibethele ebhekileni. Does it matter into yoba lukhambo okanye ibhekile? Okusalayo sisilawu, ayijiki. Qha, there's no myth egobongweni. Of course kohluke ke ngokuthi igobongo limiselwa elinye ngeenkukhu, nakhona kusolvwa ingxaki ethile. Of which nathi esiXhoseni sinazo iimbabhama ngexesha elithile ufumanise into yokuba kuyafuneka inkukhu kulo mhlekazi. Ze lithi elinye igqirha alikho isiko leenkukhu, kukulahleka noko. Masigqithe emagobongweni. Bendithe nantoni tshawe? Sathi amabhayi. Amabhayi ngamahiya. Xa ndithetha ngamabhayi ndithetha ngamahiya. Ufike umntu nethi nje athonge ibhayi elinebhubesi elibomvu, yhu, ndigula ngomndawo. Uyayiva? Kanti
ibhayi is universal. Ibhayi it's just ithatha indawo yefele. Iimfele azisekho available ngendlela ezazi-available ngayo kudala. Azisekho izilwanyana. Ingonyama, umzekelo, uyayithenga ngamalini? Ifele ntoni laa mhlekazi? Leopard. Ungamfumana phi? You understand? Most of us can't afford. You understand? So lo mzuzu ungekabi nawo amandla uzawuvezelwa ihiya. Ibhayi eliyingwe ayithi loo ndambo thwasa umndawo. Ngabantu bakokwenu bakubonisa umoya wesilwanyana wena amandla akho adontsa ngaso. Meaning ibhayi li-universal. NomXhosa ibhayi ndikhe ndibabona abantu kuthiwe he senayixuba ngoku intwaso yesiXhosa nimbatha namabhayi. Kukungazi. Ibhayi lolaseSwazini, ibhayi lolaseRhawutini, ibhayi lilaphu elenziwe ngumlungu qha lithatha indawo yofele. Imbola, minute umntu athonga imbola ebomvu, eqabe imbola ebomvu okanye ebona abantu abaqabe imbola ebomvu, yhu, umndawo, ndigula ngomndawo. Sinayo imbola ebomvu kwaXhosa, ungakhange uyise emndaweni. Masiqale kule ndawo kwaNtonjana iyaqatywa imbola ebomvu. Wena uyazoyothwasa umndawo kanti ubudinga nje intonjana, ndinguthonjiswa kokwenu. Kwalapha esiXhoseni ikhona intwaso efuna imbola ebomvu. Umzekelo, mna xa ndikusebenza umqolomba uqaba imbola ebomvu. Umqolomba yonke nje into enethongo elinomqolomba nabathwa yonke laa nto leyana, imbola ibomvu. Kabi ngumndawo iselapha kuwe. Neentsimbi ezi, umzekelo, ufumanisa into yoba u-red and white ukhona kwalapha kuthi esiXhoseni. Yeva? Umzekelo, mna intsimbi ebomvu ekhaya yintsimbi yomqolomba. Sathi nantoni enye? Idlozi. Idlozi ligama lesiZulu. Now, xolani into yoba ngelinye ixesha sizawasebenzisa la magama because ithini laa nto nge-English kanene? Sesadibana ngoku. You understand? Abanye bethu baphangela kwaZulu, amaZulu aphangela kuthi. You understand nje i-interaction inintsi kakhulu. So sekho amagama emboleko ngoku, isiXhosa esiwaboleka kwezinye iintlanga. There's nothing wrong with that. But umbuzo is, what is idlozi? The minute kuthiwa unedlozi, yhu, umntanam ugula ngedlozi, inkulu le nto agula ngayo. Hayi bo, unabantu abadala, ngabantu abadala. Sisithunywa yintoni idlozi? Idlozi ngumntu wayefudula ephila wakokwenu ngaphambili, ongena kuwe ngokudlozomela ngeninkani. Sisithunywa sakho esifuna ukuphila kuwe, singena ngenkani siyadlozomela. Qha, that's all it is. Ayithi ke ngoku xa kuphuma indoda ethethayo kuwe ngoku mawubalekiswe usiwe kwaZulu, usiwe mhlawumbi kwaMhlabeni Yalingana, usiwe eSwazini, usiwe eMpumalanga ngenxa yento yoba heyi kukho into ezithethayo, uthetha ingathi ngumntu ongutamkhulu. Apha esiXhoseni awukafakwa nix, awunamakhosi, awunazizwe, akho makhubalo afakiweyo kuwe, naturally. Uyayiva ke ngoku? Abalozi, umzekelo, yhu, kuthiwa ndinabalozi. Abalozi ngamathethantungo. Sithi ngabahlekazi thina kwaXhosa, baza ngomlozi. Bakhona abantu abagula ngolo hlobo. Ayonto efuna uba mawuyiyele eMozambique. Zezo nto qha okwangoku. Mhlawumbi zamane ndivela nezinye okanye nani ke balani ezinye nizaziyo uba ziyimithi mntakabawo. Ingathi kufuneka uxhelelwe wena wedwa, uxhelelwe imfene ukuze uphile. Camagwini. See you on the next one. Tshara.